sabés que todas las cositas estaban rojas. Sí, muy bien. Y esto también. Hay que meterle turito a todo. Germán, la llavecita. Jorge. Empezá por esa o dámela si querés, como quieras. Una torquita acá, ahí, torquita. Pablo, ¿cuánto tiempo tenemos? Voy a esta casa, me traigo una torquita ahí está. Yo te he comprado esa. ¡George! ¡George! ¿De qué? Te sigo por el Facebook todos los días. No, hay que sacarle ya la que se cena. Miguel, ¿cuánto le falta? Vamos a la clínica. Tienes que sacarla ya. No, Miguel, saca uno de allá. Para que vean, estoy trabajando. Exactamente. Y mira yo cortándole el pelo a Germán. Mandale ahí. Clic, ¿cómo lo que recharré? Ahí está para que sirve la U. Acá la Pablo que él tiene uno repuesto. Y se jodió, si se tocó, no sé. El pollo ya.